Hei ol wantok, nem bilong mi Otu long Discover PNG. Tude mipela i stap long Wellness Lodge. Mipela i kam long sekim sampela ol naispela ol smoothies na ol kaikai i stap long hia. Na sampela ol sevis ol i ofarim long hia. Wanpela naispela hap tru na yumi ken go na sekim. Orait, nau yumi ol wok lain i kisim dispela juice i kam. Na insait long dispela juice, em nem bilong dispela juice em Heartbeat. Insait i gat carrot, orange, apple, beetroot, na ol i tromoi liklik lemon go insait. Ating liklik video yupela lukim paslain long taim ol i redim. So, nau yumi traim. Man, namba wan tru. Taim san i hot na yu raun long hot san i go na yu kam bek long hia, long Wellness, na yu odarim dispela juice na yu dring, bodi bilong yu bai tok tenkyu long yu. I no ol juice tasol, nogat, ol i gat ol kaikai tu, ol organic kaikai, ol PNG traditional kaikai tu ol i mekim long hia. So, yeah, long narapela samting ol i gat ol rum, na ol i gat haia kar i stap. So, sapos yu raun na yu nidim kar, o ples bilong slip, o ples bilong kaikai, ken kam daun long Wellness Lodge. Em tasol, mi Otu long Discover PNG na lukim yu bihain.